Ginny dwi, dysgrau dwi, a dwi'n mynd mas i'r ysgolion gyda'r anifeiliad exotic, mini beasts a ymlusgiad, madfall, mamphibiad, a dwi'n mynd mas i'r ysgolion lleol, a ysgolion troi'r Cymru. Dwi'n teithio i lle fel Llansamlet hefyd, yn gweithio yn y ysgolion lleol yn Sir Penfro. Dwi'n dod gyda anifeiliaid exotic i wneud sgwrs amdanyn nhw, i roi cyfle i'r pobl o pob oedran i dal nhw a dysgu tipyn bach amdanyn nhw. Mae'n neis i'r pob oedran o pobl yn cael cyfle i dal nhw a dysgu tipyn bach amdanyn nhw. Mae'n pwysig iawn, dwi'n meddwl, bod pobl yn deall sut mor pwysig mae bywyd wyllt Sir Penfro a trwy dal anifeiliaid exotic fel chameleon yma, pobl yn gallu meddwl a deall tipyn bach am yr anifeiliad yn Sir Penfro, fel mini beasts a nadrodd a madfall. Dyn ni'n mynd mas gyda anifeiliad bywyd wyllt y môr hefyd a rhoi mini rock pool mewn dosbarthiadau gyda cranc a Cenedlaethol a anemone. Fy hoff pwnc yw bywyd wyllt y môr. Yn ffodus, sa'i wedi dod â nhw heddi i ysgol Bro Ingli. Dyn ni'n gweithio o gatre, does dim canolfan dyn ni, a dwi'n gweithio o gatre. Dyn ni'n mynd mas gyda'r anifeiliad yn y car. Mae tŷ anifeiliad arbennig dyn ni, ble mae anifeiliad yn byw. Mae gŵr yn helpu fi wrth gwrs, sa'n gallu gwneud e heb fe. Gobeithio yn y dyfodol, dyn ni'n cael anifail, o tŷ anifail arall, tŷ anifail arall, dwi wedi dweud hwn yn gywir, i gofalu am dreinog, achos dyn ni'n gwneud dreinog rescue, achos y ferch sy'n gofalu am y dreinog yn Hwlffordd, Beryl, mae hi'n redeg ysbyty dreinog Sir Benfro, a mae hi'n moyn am ddeol. Felly mae hi wedi gofyn i ni i wneud yr ysbyty nawr. So gobeithio yn y dyfodol, dyn ni'n gallu cael tŷ anifeiliad arall i gofalu am y dreinog. Tipyn bach amdani ni a fy daith siarad Cymraeg. Dechreuais i dysgu yn 2009, achos mwy o ysgolion lleol wedi dod i'r byd tawel, aquarium yn Ninbych a Pysgod. Maen nhw'n moyn mwy yn Cymraeg, felly dwi'n meddwl bod yn well os dwi'n dysgu Cymraeg. Felly dwi wedi dechrau ers 2009 a dwi'n mynd mas ar y clonc mawr. Dwi'n mynd i'r dosbarth pan dwi'n gallu, achos gyda'r gwaith mae'n anodd iawn i mynd pob wythnos, achos rhaid dod mas i'r clwb ieuenctid a pethau fel yna. Dwi'n hoff iawn o dysgu Cymraeg, ond dwi'n ffeindio'n anodd iawn i dysgu yn y dosbarth ar hyn o bryd. So mae'n well i fi mynd mas i'r pethau fel Merched y Wawr a y clonc mawr a pethau yna. Susan Kerry dwi, yn dwi'n enwebu Ginny Batt ar gyfer y Gwobr Parc Cenedlaethol, achos mae hi wedi dysgu Cymraeg a mae hi'n gallu cynnal nosweithau, dangos pobl bywyd moral Parc Cenedlaethol. Mae hi'n gwneud nosweithau dwyieithog os eisiau neu yn y Gymraeg. Dwi'n credu bod hi'n gwneud siwt gymaint, mae hi'n wir yn heiddi y Gwobr. Dysgu Cymraeg wedi bod yn pwysig iawn ac wedi helpu fi
mynd mas i'r ysgolion a clwb arall o pob oedran, achos mae'n helpu gyda pobl sy'n siarad Cymraeg. Dwi'n gallu rhoi tipyn bach o gwybodaeth am yr anifeiliaid, yr enwau, a dwi'n gallu helpu pobl dysgu tipyn bach amdanyn nhw.